Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 15 a neu 1 pan 10na sungah bang mu i hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah siahdongte le mawhneite tawh a na nekkhopna, a kithuahkhopna thu i mu hi. Tua thu pen Pharisee mite le Lai Siangtho siamte in a muh ciangin ah Topa Jesu gensia in ah, hih mipa in ah mawhneite le siahdongte tawh hih bangin ah an nekhawm in ah kipawlkhawm hi ci-in ah Topa Jesu gensia hi. Tua in ah eite bang theisak hiam cih leh, tuni in ah hih Pharisee mite le Lai Siangtho siamte in ah siahdongte le mawhneite cih pen en neu ahih manin ah, amaute tungah Topa Jesu in ah itna a lahna, amaute tawh kithuahkhoppihna pen haza ahih manin ah Topa Jesu mawhsak hi. Tuni in ah hihte i Pharisee mite le hih Lai Siangtho siamte a hehna, Topa Jesu a mawhsakna bang hiam cih leh, Topa Jesu a dikna hangin ah a mawhsak hi zaw hi. Topa Jesu in ah hih siahdong mite tungah siahdong mite hi, mawhnei mite hi ci-in ah kithuahpih kei leh amaute lungdam ding hi. Tua ahih manin ah tuni eite khat ciat in zong khat veivei ciangin ah mite i Pasian thupha a ngahnate ahi zongin, Pasian thupha a lamdanga a sanna, tuate tungtawnin ah khat veivei hih Pharisee mite le mawhnei mite, hih Pharisee mite le Lai Siangtho siamte bangin ah hazatna lungsim a nei zong i om kha thei ding hi. Ei sangin ah a hai zaw i tuatte ahi zongin, a kicing lo zaw i tuatte ahi zongin, tuate nidanga i simmawh i bawlsiat mite in ah Pasian thupha a ngah a, a tuah phat ciangin ah Pasian maipha mu in ah mite lakah hamphatna, nopsakna a ngah ciangin ah khat veivei hih Pharisee mite le Lai Siangtho siamte bangin ah zong eite in ah hazatna lungsim i neih ding lauhuai hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah tuni tuate hong theisak ahih manin hih Lai Siangtho hong gen hi. Tua banah Topa Jesu in ah hihte i a tel nadingin ah bang phawk leuleu hiam cih leh, Topa Jesu a dikna in ah mi khempeuh tungah it hi ci a lahna in ah, mi khat in ah tuu 100 nei in ah, tua tuu 100 lak panin khat mansuah leh 99 nusia in ah tua khat zong ding a, a muh ciangin lungdamna tawh pawi bawl ding hi a cihna thu i thei hi. Tua banah a nuai-ah numei khat in zong sum mansuah leh, sum tang, dangka tang mansuah leh, 10 a neih lak panin ah khat mansuah leh kuate nusia in ah tua khat zong kik ding a, a muh ciang lungdam ding hi ci. Cihnopna in ah Topa Jesu in ah ama i itna pen mi khempeuh tungah itsiat, a zawng, a hau cih deidan lo. Tua ahih manin ah leitung a piang mite khempeuh tungah a kibangin itna nei ahih manin tua a mang khat pen zong tentan hi. Khat zong a man ding deih lo hi. Tua itna pen kuate in zong nei thei hiam cih leh, tuni in ah nu le pate in ah tate a itna zong en lehang, Topa Jesu itna tawh kibang hi. Ahi zong nu le pa khempeuh hi lo in ah, nu le pa sung panin ah itna neite ci ni. Ta 10 a neite in zong khat a sih leh zong phamawh kei, a dang kua nei lai ing ci tuan lo in ah, tua khat a sihna hangin ah khasia in ah dah in kap hi. Tua bek tham lo in khat a ci a nat leh zong a vek mah in ah it ahih manin ah a dam ding deih hi. Tua pen Pasian itna tua tawh kigenteh thei. Ei khat ciat in zong i neih i lamte khat zong a man ding ut lo in ah i kepcingnate, tuate zong phawksak hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho in bang phawksak lai hiam cih leh, tuni in ah i ngahsa thuphate zong i kepcing ding, khat zong mansuah lo ding cih ciangin ah, tuni ei Khristiante a diakdiak in ah tuisawpna i ngah ciangin ah siangthosak thei hehpihna ngah a, Pasian tanu tapa suahna i ngah hi. Siangtho pumpi san ciang Topa Jesu tawh i kigawm thei hi. Mawhsutna sakramentu i san ciangin ah mawhmaina nei in ah Pasian tawh i kigawm khawm thei hi. Christmas hanthotna i san ciangin ah Kha Siangtho Pasian sang i hih manin Topa Jesu tawh kipawl khawm i hi hi. Tua ahih manin hih i sansa sakramentute i sungah nungtasak ding, i mansuah khak leh tuni zong kik ding cih. Eite in zong tua i neihsa thuphate, Pasian tung pana a kicing taka i ngahsa thuphate, mawh nei loin Pasian eite hong bawl mah bangin ah, eite zong mawh nei lo amah kiang i pai kik nading, i ngahsa thuphate a kimtakin i zon kik ding zong hong deih hi cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin eite tuni khat ciat kingaihsun ni. Pasian kiang pana ka ngahsa thupha, thuhoih thuphate, nambat khatna, bang mansuah kha ka hi hiam? Itna mansuah ka hi hiam? Hehpihna mansuah ka hi hiam? Ci-in ah hih Pasian deihna tawh kituak lo i gamtatnate phawk in ah tuate panin kikhel in ah Pasian deihna bang i zuih ding, Pasian piaksa thuphate a kimtak a i ngah ding i hanciam ding kisam hi. Tua banah hih Pharisee mite le Lai Siangtho siamte bangin ah mite tungah hazatna ka nei hiam cih phawk in ah, eite in mite tungah hazatna nei loin Topa Jesu i a hehpihna mi khempeuh tungah a neih mah banah eite zong khat le khat ki-it in hehpihna nei in ah, tuate tawh kithuah thei, tuate tawh kithuah thei lo cih bang lo in ah mi khempeuh tawh kipawl thei nang, mi khempeuh tungah zong itna i lah zawh nangin ah hong deih hi cih phawk ni. Tua bang i zawh nangin ah i biak Topa Pasian ei mimal khat kimciat tungah a kisam thuphate hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.